印尼和邻国东帝汶连日下起倾盆大雨，导致山洪和土崩爆发，目前造成至少91人死亡，数十人受伤。印尼总统佐科威向亡者表达深切哀悼，同时也指示相关部门全力救灾。Pertama-tama atas nama pribadi dan seluruh rakyat Indonesia, saya menyampaikan duka cita yang mendalam atas korban meninggal dunia dalam musibah tersebut. Dan saya juga memahami kesedihan yang dialami saudara-saudara kita akibat dampak yang ditimbulkan dari bencana ini. Air habis di sana, itu air sampai di kepala, jadi orang sampai keluar yang lain. Kalau nggak bisa, kasih dulu. Berarti untuk sekarang masih terisolasi, kan? Masih, yang masih bilang lagi. 洪水淹没了当地许多房屋、桥梁和道路。由于急流的关系，搜救小组依然没办法进入受灾最严重的地区。印尼政府不排除将会进一步上修死亡人数数据。佐科威表示，他已经要求相关部门紧速救灾，政府将提供医疗援助，确保灾民得到最好的帮助。同时，他也呼吁灾民遵循现场工作人员的指示，以确保救灾工作顺利。根据印尼官方统计，截至目前为止，印尼已经有70人因为灾情而死亡，在东帝汶方面则有21人死亡。